Baku dapa lagi torang di program multimedia GMIBM, edisi Baku Kase Kuat Iman. Sebelum torang baca Alkitab, mari torang mohon penerangan Roh Kudus dalam doa. Torang berdoa. Torang bersyukur pa Tuhan, karna hari ini torang bole baku dapa lagi dalam program multimedia GMIBM, edisi Baku Kase Kuat Iman. Saat ini Tuhan, torang mo baca Alkitab. Torang sangat memohon tuntunan Tuhan, penyertaan Tuhan, bahkan kuasa Roh Kudus akan menyertai torang samua, agar torang dapat membaca dengan baik firman-Mu, bahkan torang bole mangarti apa Tuhan pe mau, supaya bole torang mo beking sebagai anak-anak Tuhan. Berkati kami, Tuhan, biarlah edisi Baku Kase Kuat Iman yang sementara torang jalani sekarang ini akan terus menjadi berkat bagi semua orang. Terpuji nama Tuhan, dalam nama Tuhan Yesus torang berdoa. Amin. Saat ini torang akan membaca bagian Alkitab dalam Ibrani 13 ayat 1 sampai ayat yang ke-6. Depe bunyi bagini. Beking jo samua yang beking senang pa Tuhan. Saudara-saudara, ngoni tetap jo baku-baku sayang sebagai orang-orang yang percaya pa Tuhan. Ngoni trima jo pa ngoni pe ruma itu orang-orang yang ngoni belum kenal. Soalnya, deng beking bagitu ada beberapa orang yang nyanda sangka-sangka da trima malaekat-malaekat pa dorang pe ruma. Ngoni inga jo tu orang-orang yang ada di bui, sama deng ngoni lei ada di bui sama-sama deng dorang. Ngoni inga lei tu orang yang dapa siksa, sama deng ngoni lei da rasa tu siksa itu. Samua orang musti hormat tu perkawinan. Tu laki bini itu musti setia satu deng laeng. Nimbole ada hubungan seks dengan orang laeng. Soalnya itu orang-orang yang baseks bebas ato yang da basina, nanti dorang itu mo dapa hukuman dari Tuhan Allah. Ngoni lei jang jadi orang yang gila doi. Mar lebe bae ngoni puas deng apa yang ada pa ngoni. Soalnya Tuhan Allah da bilang bagini, "Kita nyanda perna mo se biar pa ngana, deng Kita nyanda perna mo se tinggal pa ngana." So lantaran itu, Tuhan da bilang itu, torang bole yakin kong babilang, "Tuhan itu kita pe penolong, kita nyanda mo tako apa-apa. Apa yang manusia bole mo beking pa kita?" Nah, itulah bagian bacaan Alkitab yang torang mo renungkan saat ini. Sudara-sudara yang Tuhan Yesus sayang, mo iko pa Tuhan Yesus memang nyanda gampang. Selalu musti ada godaan. Kadang torang mampu mo jalani, mar kadang torang rasa nyanda mampu, sampe torang banya mengeluh. Mengeluh pa Tuhan, so sama deng nyanda yakin kalu Tuhan ada deng torang. Nah, bagimana supaya torang kuat? Bagimana supaya torang butul-butul hidup sebagai pengikut Tuhan yang butul-butul setia meski banyak godaan? Bacaan Alkitab minggu ini mo kase nasehat pa torang, supaya torang sungguh-sungguh mo jaga itu kekudusan hidup sebagai orang Kristen. Penulis kitab Ibrani kase saran pa orang Kristen Yahudi bagaimana tu praktek hidup sebagai orang Kristen. Hal-hal yang perlu orang Kristen beking antara lain, pertama, jaga kong rawat terus itu kasih persaudaraan. Kedua, jang lupa mo kase tumpangan pa orang lain meskipun orang itu nyanda torang kenal. Ketiga, jaga itu kekudusan hidup dalam rumah tangga. Keampa, jangan jadi hamba doi. Kalima, yakin kong percaya pa Tuhan yang adalah sumber pertolongan. Nah, nasehat ini kurang mo kase inga ulang. Karna orang Kristen di Ibrani so lama dorang hidup dengan mempunyai kasih persaudaraan itu. Cuma waktu itu dorang ada alami itu perpecahan, lantaran ada ajaran-ajaran yang masuk yang beking dorang bingung. Tapi untungnya dorang so bentuk itu kasih persaudaraan. Sehingga sapa pun yang mo ganggu pa dorang, dorang masih taika deng itu kasih persaudaraan. Hubungan antara sesama masih dorang jaga. Karna itu, sapa pun dia yang datang pasiar di rumah, jang kase biar. Layani akang pa dorang, biar torang nyanda kanal. Bukan cuma hubungan antara sesama yang perlu mo jaga, tapi yang paling penting juga itu hubungan suami dan istri yang so diberkati Tuhan. Jaga akang itu kekudusan hidup sebagai suami dan istri. Usahakan nyanda ada orang katiga yang mo beking kotor itu suami deng istri pe tampa tidor. Karna apa yang sudah Tuhan berkati, jangan ada orang lain yang mo kase pisa. Kong kalu so hidop dalam Tuhan, jang perna ragu deng torang pe kebutuhan. Sebab Tuhan itu pambae skali. Dia nda mo kase biar pa torang hidop susa. Asalkan torang terus bagantong pa Tuhan. Jang karna ragu deng torang pe keadaan, torang pe hidop so kurang doi mo ator. Ato torang banya doi kurang mo ator itu gereja sesuai deng torang pe mau. Karna banya orang Kristen yang talalu mengandalkan dorang pe doi daripada mo andalkan pa Tuhan Yesus. Dengan kata lain bahwa doi bukan segala-galanya. Kalu torang ada pergumulan atau cobaan apapun, bukan doi yang mo selesaikan torang pe masalah deng torang pe sesama. Tapi hanya Tuhan yang tau segala-galanya. Hanya Tuhan yang jadi sumber torang pe pertolongan. Jang ragu mo balangka, apalagi rintangan yang baganggu di muka pa torang. Tuhan pasti mo campur tangan. Asalkan torang beking itu hidop sama deng da pesan di atas tadi. Sodara-sodara, ancaman terhadap kehidupan yang egois atau lebe suka mo lia de pe kepentingan sandiri so mulai nyata skarang. Orang lebe suka mo pikir de pe keadaan daripada mo pikir tentang orang lain. Banyak orang yang so nyanda peduli deng orang lain. Jang jao-jao, co torang perhatikan di mana-mana. Biar ada banyak orang yang bakumpul, mar samua sibuk deng de pe HP. Sibuk bastatus atau sibuk bermain game. Lantaran so asik dengan HP, torang so nintau dan nimau mo cari tau sapa yang ada di sei pa torang. Sungguh, ternyata dunia teknologi dapat memisahkan hubungan kasih antara persaudaraan, bahkan hubungan kasih antara suami dan istri. Ini tantangan for torang samua, terlebih sebagai gereja. Ancaman ke depan, torang so bukang lagi hidop dalam persekutuan yang tulus sebagai anak Tuhan. Tapi lama-kelamaan, torang so hidop dalam kemunafikan. Cuma sekedar baku dapa kalu mo baibadah, kong abis itu kaluar gereja, torang so bale lagi pa torang pe kesibukan masing-masing tanpa mo pikir tentang siapa dan apapun orang yang mungkin perlu torang mo lia. Padahal hidop sebagai orang Kristen adalah bagaimana torang mo kase tunjung itu Tuhan pe sayang deng peduli pa torang. Bagitu le tu orang mo beking pa orang lain. Nah, Tuhan adalah sumber pertolongan. Pa sapa lagi torang mo balas itu Tuhan pe bae, kalu bukan kepada sesama torang? Mari, torang samua berusaha supaya torang bole mo jaga itu hidup yang kudus sebagai pengikut Tuhan yang setia. Pasti Tuhan mo kase mampu pa torang, kalu torang butul-butul tulus pa Tuhan. Amin. Nah, saudara-saudara, kita akan tutup acara Baku Kase Kuat Iman ini dalam doa. Mari torang berdoa. Torang bersyukur kepada Tuhan, sebab sampe skarang torang ada dalam kekuatan, kesehatan, bahkan juga torang mampu untuk mo jalani ini hidop. Walau memang banyak tantangan, ada banyak godaan, tapi Tuhan nyanda pernah kase biar. Kadang torang nyanda mampu, tapi torang tau Tuhan nyanda mo kase biar. Karna itu, lewat khotbah hari ini, torang semakin dikuatkan, semakin kase kuat torang pe iman untuk tetap berjalan bersama Tuhan, tetap jaga itu kekudusan sebagai orang-orang yang percaya pa Tuhan. Tolong jaga kami semua, Tuhan, sebagai anak-anak Tuhan yang banyak kali diperhadapkan dengan bagai tantangan. Kami tahu, Tuhan, cobaan, tantangan, godaan selalu tidak akan pernah membiarkan torang untuk berjalan bersama deng Tuhan. Karena itu, Tuhan jugalah yang akan memberi kemampuan pa torang supaya torang hidup layak di hadapan Tuhan. Ada begitu banyak tantangan di sekitar torang, baik sebagai pemerintah, tapi juga sebagai gereja. Di mana-mana torang hidup bersama dengan sesama, tapi di mana-mana juga torang baku dapa dengan perbedaan-perbedaan dari aktivitas torang masing-masing. Karena itu, tolong Tuhan satukan hati kami, biar torang selalu berusaha berjuang untuk melawan semua tantangan dan satukan hati dengan mengandalkan kasih Tuhan. Biarlah perjalanan hidup selaku gereja, tetapi juga selaku pemerintah yang mau berjalan bersama, itu boleh torang lakukan, sehingga kehidupan masyarakat, tapi gereja yang aman dan nyaman itu boleh torang nikmati. Terima kasih Tuhan, ini doa kami, torang bersyukur pa Tuhan hanya dalam nama Tuhan Yesus. Amin. Terimalah berkat Tuhan. Kasih, sukacita, dan damai sejahtera dari Allah Bapa Tuhan kita akan terus menyertai torang samua sekarang sampe selamanya. Amin. Demikian edisi Baku Kase Kuat Iman. Tuhan Yesus pasti menyertai torang samua. Shalom.